ဟုတ်ကဲ့မိတ်ဆွေများအလုံးပဲမင်္ဂလာပါနေဦးသတင်းများကဏ္ဍမှကျေဇူးလိုက်ပါတယ်မိတ်ဆွေတို့အနေနဲ့နေဦးသတင်းများကိုစင်စက်မှပြဲကြည့်ချူနိုင်ရန်အတွက် Subscribe လေးများအင်ဦးဆုံးလှုပ်ထားပေးကြပါလို့တောင်းဆိုချင်ပါတယ်ခင်ဗျဟုတ်ကဲ့အခုတင်ဆက်ပေးမယ့်အကြောင်းအရာကတော့အစ္စရေးပါလက်စတိုင်းနောက်ွယ်မှလိုအပ်ချက်များကျွန်တော်တို့သိထားဖို့လိုအပ်ပြီတဲ့ဦးသေးလွင်ဦးမင်္ဂလာပါရှင်အခုအကြောင်းအရာနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဗီဒီယိုဖိုင်ကိုတော့အနောက်မှာတင်ဆက်ပေးထားတာဖြစ်တာမို့ဝင်ရောက်ကြည့်ရှုဝေဖန်သုံးသပ်ပေးကြပါအောင်ရှင်ဒီနေ့ကျွန်တော်ပြောမယ့်ခေါင်းစဉ်ကဒီอิสราเอลปาเลสไตน์ဖြစ်နေတဲ့ပြိပခါအဲ့ပြိပခါမှာကျွန်တော်တို့က basically မျက်နှာနဲ့မျက်လုံးနဲ့မြင်နေရတဲ့မြင်ကွင်းမျက်လုံးနဲ့မမြင်နေရတဲ့မမြင်ရဘဲနဲ့လှုပ်ရှားနေတဲ့မြင်ကွင်းဆိုတာရှိတယ်ဆိုတော့ဒါလေးကိုနည်းနည်းသိစေချင်တယ်အဲ့တော့ဒီနေရာမှာဟိုတနေ့ကကျွန်တော် post တစ်ခုတင်လိုက်တယ် I cannot blame my country USBut I'm trying to set up the eight policy chains. Now, I'm not sure if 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 လိညာဖုံးကွယ်ထားမဲ့လူတွေမှာမပါဘူး။ငါဒီတိုင်းယုံကြည်တယ်ဒီတိုင်းပြောမယ်။ဘာကြောင့်ယုံကြည်ရတယ်လဲ။ဘာကြောင့်ဘာလို့တယ်လဲ။ဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီနေရာမှာအဲတခုတော့တိုက်ဆိုင်တာပေါ့နော်။ကျွန်တော်ကလည်းခရီးသွားနေတယ်။ခရီးထဲမှာအဲအများကြီးတရင်မကြည့်နိုင်ဘူး။အဲ့တော့ဘာဖြစ်သွားလဲဆိုတော့အဲ့ဒီရပိုင်းကဆေးရုံကိုဘုံကျဲတယ်။ခလေးတွေအများကြီးတည်တယ်။ဆိုတော့ဒီလိုတရင်တွေကတော့ကျွန်တော် gap ဖြစ်သွားတယ်။ဟိုဒီဒါမဲ့ကျွန်တော်ကဒီ movement တစ်ခုလုံးကိုခြုံပြီးတော့ကျွန်တော်ခရီးပြောင်းတဲ့အချိန်မှာတင်လိုက်တာဆိုတော့လူတွေရဲ့ emotion တွေလူတွေရဲ့ပောက်ကွဲနေတဲ့အချိန်နဲ့တိုက်ဆိုင်သွားတာလည်းဖြစ်နိုင်တယ်အဲနောက်တစ်ခုကကျွန်တော်သားတယောက်က American စစ်တပ်ထဲမှာရှိတဲ့အတွက် American ဘက်ကလိုက်တယ်ကျွန်တော်ထိတ်လွင်ဦးဆိုတဲ့လူကဘသူ့မျက်နှာမှာလိုက်ဖို့မရှိဘူးကဘာကြီးကတော့ကြီးကြီးလေးမဟုတ်ဘူးအမှန်တရားနဲ့ပတ်သက်လာရင် American နိုင်ငံတနိုင်ငံပဲနေစရာမြေရှိတာမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်မှာတခြားနိုင်ငံတွေပါလဲအိုးရိအိမ်တွေရှိတယ်ဒီနိုင်ငံကထွက်သွားလို့လဲ any time ပဲတောင်အမေရိကတိုက်တဲ့ရမှာရှိတဲ့ဂွန်ဒီမာလာလိုနိုင်ငံမျိုးမှာလဲနေလို့ရတယ်ကျွန်တော်မှာအတိုင်းဝိုင်းရှိတယ်ကျွန်တော်တို့ကဂရုမစိုက်ဘူးကိုပြောချင်အောင်ပြောမယ်ကိုလှုပ်ချင်တဲ့အမှန်တရားကိုလှုပ်မယ်အဲ့တော့လူတွေမှာ emotion နဲ့ခံစားရတာတဲ့ကျွန်တော်တို့ကပုံပြီးထိခိုက်တယ်ခင်ဗျားတို့ထိခိုက်တယ်ဆိုတာတဲ့ကျွန်တော်တို့ပုံထိခိုက်တယ်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကကျွန်တော်တို့ကိုမတရားလုခံရပြီးတော့ကျွန်တော်တို့လူမျိုးပေါ့နော်ကျွန်တော်နဲ့ပတ်သက်တဲ့လူမျိုးတွေရိုဟင်ဂျာတွေမွတ်စလင်တွေမတရားလုခံရတယ်လုခံရပြီးတော့တကယ်ကျူးလွန်တယ်ဂျင်နိုဆိုက်တကယ်ကျူးလွန်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ဒီတကယ်ကိုတရားရေးနဲ့ဖြေရှင်းတယ်မကျူးလွန်ဘဲနဲ့ကျွန်တော်တို့ကလောက်ကျန်ဖန်တီးပြီးဖြေရှင်းတာမဟုတ်တကယ်ကျူးလွန်လို့တကယ်တင်တယ်တကယ်တရားရေးနဲ့ဖြေရှင်းတယ် ICC နဲ့ဖြေရှင်းတယ် ICJ နဲ့ဖြေရှင်းတယ်ဒါပေမဲ့ဒီနေ့အမေရိကန်သမ္မတဂျိုးဘိုက်ဒန်ရဲ့အစ္စရေးပေါ်မှာယက်တည်မှုဆိုတဲ့စကားလုံးတွေကြောင့်ကမ္ဘာပေါ်မှာတရားမျှတမှုဆိုတဲ့စကားကိုကျွန်တော်ပါစအပါအဝင်နောက်ထပ်ဘယ်လူမှပြောဖို့အင်အားကုန်သွားတယ်တရားမျှတမှုဆိုတာဘာလဲတရားမျှတမှုဆိုတာတရားမျှတအောင်ဆောင်ရွက်နိုင်တဲ့ခုံရုံးတွေကဆောင်ရွက်ရမှာအမှန်တကယ်ကျူးလွန်တာလည်းပဲအခုကျွန်တော်တို့ဖြစ်နေတဲ့ပါလက်စတိုင်းအစ္စရေးကိစ္စမှာဒီလိုစစ်ရုံတွေကိုဘုံကျဲမှုကလေးတွေပေါ်ဘုံကျဲမှုကိုကျွန်တော်တို့အရေးမယူနိုင်ဘူး။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့အမေရိကန်စိုးရရဲ့ပိတ်ထားရသူရဲ့ policy ကပိတ်ထားလို့အကြွေအရေးမယူနိုင်ခဲ့တော့အဆိုပါခုံရုံးကတရားခဏတွေကိုအရေးမယူနိုင်တော့ခုံရုံးကသုံးမို့ရင်တရားခဏကိုတင်ပန်ခွင့်မပြုတော့ခုံရုံးဒီမတရားသောခုံရုံးဖြစ်သွားမယ်အဲ့မတရားသောခုံရုံးကနောက်ထပ်ကျွန်တော်တို့လိုချင်သောတရားခံများကိုဝရမ်းထုတ်ဖို့ကျွန်တော်လူချက်တယ်
Tenora lucide, chine. Di cono igra matiaro busoye. Tenora Barcelona. Similar on the light, Logaima. Tabesi. Ara tenoruga. Diago de amiata, Polsi Chiami. Call me. Di jarema. Ara tenoru block ticket daughter less so ye. He's a glunt alone ya. Camarua emotion at ticketa. Tenoruga practically die you of disaula and we go jija cane. A chain de biare. No, a tie kite jare and be yaw to don lare. Dajia, all me need it. Biro ma cenderung ada sendiri biro. Walau tuar ramai macam, tapi di mata yang bus, mata yang do, belai do tu miago kuasa pula do ayalu pekai. Tapi lagap je doa bi. Kalau kami ada boleh bawa nasi nenar. Tapi lagu lagi orang ti sejuk. Nampak kuah, cenderung mego ni miao sih. Cenderung tolong ni dah lulu ma biar bahu, kau lulu tunggu dah boleh biar. Ma tunggu dah cina yale. Lama kan ni lejar. Jangan lo, lubang jay sekarang ni lebih abis lo. Lubang perit tak cigo. Usang doa melu lema mabau. Lubang jay sekarang ni belo si. Kau lulu apa pin doa me? Ayo pin doa le lulu bah hilir walal. Tersang doa ini. Ayo komuniti berama awam mabau. Dua lo lubang jay lobi kau sampai ini mabau. Kamera lo nama pita le kau ingat popularist. Popular pita go be. Pokok ye sikap gogo itu ni, popular pihak itu ber sikap itu ni. Kenapa orang lemak kamu? Kamu orang apa? Kau tahu orang apa pihak lemak kamu? Aman dah itu dah, luar kain mah. Kami, kenapa di ni? Kamu orang di Palestine ni pada biro, Israel ni Palestine ni pada biro. Kenapa lelah tarik sama ini upaya? Dah macam tak khusyuk, tu tapi polis yari. Mereka ni lah raga jure ye, tapi mak wah, jure ye raba. Nasional ni ye raba, kerja ni ye raba, okay. Kamera rompak, ni lah tarane, cai mewe, debate lu naik mari. Kebal tapi mak, jangan aku biar life ni biar ni rata jiwa urip pame, kesesat miga dah urip pame, pinya cini pame. Tapi saya pihak sendiri tu kulo ngono detail ni si, peni ama besar buat pihak dia, peni ama besar buat pihak dia, isu peni out dia, palestin peni out dia, lor di ni jono biar me, like mah, cai melon labu, taji ka, pihak la lah, jono kong ada bakal like ka biar gede, ada like mah lejor, tiaw inci jaga de, I stay with palestin tu bi tiaw inci jaga de, jono lu ah iya ngari, tiaw ni mana cakap lu. Dah ber, kau yang dia kau biar ber, kau lom ni dah lom kau biar ber. Kami, di ni Palestin di dah kau curi berong aja ulah dale. Tapi orang Muslim ni mah mian doa ni dikisah ikhlas ni dah. Tuhu apa ederi, tuhu apa hotel ni apa biar lah dah, tuhu apa refugee ni. Tanah lo lekang lagi dah, nausong anak tay nuar eh. Taji ka. Terolik kelikalah sana segari bah, kelikalah sana. Pasal ni sura, di julu miore di jadi ramai negara, kongeran nipau miaswaga. Babylonia kema, turugo, time ibu dua le, pasal imbaaga, Cyrus Minya kelai de, dudia. Roma imbaya yang pihak dua le itu kebawa upah pihak, pasang pihak, kebawa upah dua di bawah pihak, kebawa yang dua di bawah pihak, di dalam jauh aneh pasang ni, dia di dalam. Kami kebawa pihak upah dua le lude ga, jure miasu di, Uraba cebai masih de, Soviet Union masih de, Jerman masih de, di jure di. ท้องเชียต้องใช้งาคุณเนี่ยกระไรกะตัวนายงานตะคุณรู้ยังไงท้องเชียต้องใช้งาเนาะนายงานตะคุณรู้ยังไงแต่เจ้าตัวนายงานยาบุมิวส์จูซาเลยจูซาเนี่ยละมามาท้องเชียต้องใช้งามาจะนอรู้กูเลชินนายงาอเมริกาหรือคนนายงามาชีเดอาราลักษณ์เนี่ยมาตัวเนี่ยชาบุจูซาเกเร่
မောင်မြင်ခဲ့ဘူးလက်ရှိကင်ညာနိုင်ငံလို့ခေါ်တဲ့အာဖရိကတိုက်မှာလည်းပဲကျူးစားခဲ့တယ်1900ငါးခုနှစ်မှာမောင်မြင်ခဲ့ဘူးသူတို့နိုင်ငံရဖို့ကျူးစားနေတာပြီးတော့အခုဆိုဗီယက်ယူနီယံဆိုဗီယက်ယူနီယံနဲ့တရုတ်နယ်စပ်နားမှာကော့ပလက်ဆွေနေရအော့ပလက်ဆွေနေရအဲ့နေရာမှာသူတို့ကျူးအော်တိုနိုမတ်လောက်ခဲ့တယ်မောင်မြင်ခဲ့ဘူး ဂျပန်နိုင်ငံကလည်းပဲသူဂျပန်နိုင်ငံမှာဂျူးတွေကိုထားပေးမယ်ဆိုပြီးတော့စဉ်းစားခဲ့တယ်1900ကသုံးစက္ကန့မှာမန်ချူရီးယားကိုသိမ်းပြီးတော့အဲ့မန်ချူရီးယားနားမှာနိုင်ငံထောင်ဖို့လူကြီးချောက်သိမ်းခေါ်ပြီးသွားပြီဒါလည်းပဲကမ္ဘာဆက်တင်နဲ့ပြတ်သွားတယ်နောက်ဆုံးမာဒါဂတ်စကာမှာနေရာချပေးဖို့လုပ်တယ်ပြတ်သွားတယ်ဒါကတမိုင်းနေကောင်းပြီအဲ့ဒါလိုဂျူးတွေနေရာလူကြီးနေပါတယ်ဆိုတာကိုသိရဲ
Ari palasan di tahu kolar. Nia luji ni dia lu dia go kolar otomi imbaya Turki. Sabi kolar. Tapi aku lepas dia pau. Pajang le tangguh lagu ni mai raja jepang sepihde. Raja cium ni. Ada raja ka tu dah tu bidari mah acap bi. Sehulur ni ni, mianlah biru ni ni, padai mondi atai de, ada rasa macam je kerana ni mumi atau juri ni yang kedua, air mat Turki ya, otomi bayar kolar ni, kolar di mana ni acak ni, peni ni pisi, di ni awal yau labi, dah air biru mah, pertama kebasa mah Turki ya cium ni, cium no, England. Birisha ucap deh. Birisha tamat hari, mending lu hari Palestine sura di ni ada kuda mau jodoh ma pare. Kami itu orang nama jauh lara. Dah tu yang kami ada channel channel rum nyamah biar cide Muslim amian tu beku nak lara. Kau aku jauh dah dah tu. Dah English le, tu ucap hari. Luar kau aku jauh dah dah tu ibu lu le. Kau mi, biri cahaya dah maju lah. Hari mah, biri cahaya tahun nasi naya, tolong ni lu dego, ni mana yang masukin lepas, bermari tolong nak keingu, siu ni keing tak puas biri biri cahaya dah ama. Tanya lagi si de, air lu be Arab dia tolong ni lola yau, tuah, ju, biru sedih tu lah, tu baga tay biri. Lelah ibu bapa, macam mana bu? Cenau sulat cina mama bu. Juga nemi bide, palesai pun nemi bide. Macam mana itu kahre cie? Tak kahre cie lu melayu setai de. Perung ale. Tangku ale lihat koma. Di parti cie suai le apa macam mana bu? Macam mana do? Peri perkara cie de. Di jalan mah tangguh lah, lihat cikun ni mah, mila selia ni mah, tipe Benguri yang ah, Israel ni ngalu cina lai de, macam mana ni apa de, berdua le, Egypto, Jordan, Syria, Iraq, lihat ni ngah, di lihat ni ngah wintai de, wintai do, tapi kalai tai de, aro, nego tangguh lah, lihat cipah, suai tar de, si mingu, jauh tar de, Israel ya de. Tapi mac Israel aku melayu, Gaza ro, Anubekang Westbank ro, aje Jerusalem ro go, saudara orang wintai dia lina ngaya. Ya ro kau mi, ay marin terus sispaya lo lai de, China ro sispaya lo de, ya ren ni migo Palestine ngu pilai bo, lewa mino tengah ro tai bi doa bi, mino di nang aliu julai. Palestine ngomu begai bu, kemarin tu mahu di Jepang, Eri Egypt ka, Gaza ne, West Bank ngu tu July de, Eri West Bank ngu July maron nchant tu berhar de, Gaza ngu Egypt July de, West Bank ngu Egypt ne Jordan ne July de,
အချစ်ဂျေရုဆလင်ကိုဂျော်ဒန်ယူလိုက်တယ်အနောက်ဂျေရုဆလင်ကိုအစ္စရေးကိုပေးလိုက်တယ်သူတို့ပေးပိုင်ခွင့်မရှိဘူးပါလက်စတိုင်းရဲ့သဘောတူမှာပေးရမှာဒါပေမဲ့သူတို့သဘောသူတို့ပေးလိုက်တယ်ပြီးတော့ရတဲ့နယ်မြေကိုပါလက်စတိုင်းကိုမပေးဘူးသူတို့အုပ်ချုပ်လိုက်တယ်ပြီးတော့မှအချစ်ပြေ all palestinian government ဆိုပြီးတော့ဖွဲ့တယ်ဘာမှလုပ်ပိုင်ခွင့်မရှိဘူးဘာမှလုပ်ပိုင်ခွင့်မရှိဘူး Egypt က control လုပ်ထားတာပါလက်စတိုင်းနဲ့ခင်ဗျာမသူ့နယ်မြေသူ့လိုချင်တယ်တပတ်ကိုလည်းတိုက်လို့မရနောက်တကူတဲ့ကောင်လည်းသူ့အောင်စားသွားတယ်ဒါတမိုင်းတစ်လျှောက်ပဲခင်ဗျားတို့သိကြဖတ်ကြည့်တမိုင်းတစ်လျှောက်ပဲကောင်းပြီဒါ1948ဘယ်လိုဖြစ်စေအဲ့လိုဖြစ်လာပြီဒါ PLO တို့ဘာလို့မပေါ်သေးဘူးရာဆာအာရဖတ်တို့ဘာလို့မပေါ်သေးဘူးဖေဒီယမ်ဆိုတဲ့သူကမျိုးချစ်တွေပဲရှိတာမျိုးချစ်တွေနဲ့ပဲချနေတာအဲ့ဒီအုပ်ချုပ်ထားတဲ့ဂါဇာတဲကနေဟိုဘက်ဒီဘက်အပြန်လာကျွန်တော်ပြောတာဂျူးတွေကောင်းတယ်ပြောတာမဟုတ်ဘူးကိုဘက်ကအသုံးမကျတာကိုပြောတာဟိုဘက်ကတော့သူတို့ကလူနည်းနည်းလေသူတို့ဒီအုပ်ကြီးကဝိုင်းတိုက်မယ်ပင်လယ်ထဲကိုမောင်းထုတ်ပလိုက်မယ်မျိုးတုံးချမယ်ဆိုတဲ့ကြောက်ရွံ့စိတ်ရှိတယ်အဲ့ဒီ48မှာဟိုဘက်ဒီဘက်သိမ်းလိုက်တော့အစ္စရေးကရသွားတဲ့နေမြေထဲမှာရှိတဲ့ဂျူးတွေကထွက်ပြေးရဂျူးအဲ့ဒီတော့ကထွက်ပြေးရတာ9သိန်းခွဲ sorry ပါလက်စတိုင်းနဲ့ထွက်ပြေးရတာ9သိန်းခွဲအဲ့ဒီ9သိန်းခွဲကိုလောလောဆောဆောတော့ကအီဂျစ်ကရလိုက်တဲ့ဂါဇာမှာနေရာပြန်ချပေးပါလားရောမင်းတို့အစိုးရမင်းတို့လုပေးလိုက်ပြီမင်းတို့ယူသွားမင်းတို့လူမျိုးနဲ့မင်းတို့နေလက်မခံဘူးအနောက်ဘက်ပါလဲအနောက်ဘက်ဝက်စ်ဘင်လို့ခေါ်တဲ့အနောက်ဘက်ကမ်းခြေမှာလဲလက်မခံဘူးပြန်လာတဲ့လူတွေကိုအဲ့တုန်းကဂျော်ဒန်ကအုပ်ချုပ်ထားပြီးတော့ပြန်လာတဲ့လူတွေကိုလက်ခံတဲ့လူတွေကိုတောင်မှမျိုးစဉ်မျိုးဆက်နိုင်ငံသားမပေးဘူးမျိုးစဉ်မျိုးဆက်နိုင်ငံသားမပေးခဲ့ဘူးပြီးတော့အဲ့ဒါကိုလက်တော့ပြန်တဲ့အနေနဲ့အီရတ်တို့ဒီတူနီရှားတို့မှာရှိတဲ့ဂျူးတွေကိုမောင်းထုတ်လိုက်တယ်။ဖြစ်သိမ်းတဲ့6000။အဲ့ဒါကိုအစ္စရေးလက်ခံရတယ်။ကိုဘကလည်းမျက်မှတ်တာစဉ်းစားခင်ဗျားတို့ပြောနေတာဘာသာရေးသမားတွေပြောနေတာ။ဘာသာရေးနဲ့ပြောနေတာ။ကျွန်တော်ကဘာသာရေးရှိတော့ပြောတာမဟုတ်နိုင်ငံရေးကပြောနေတာ။ကိုဘကလည်းမျက်မှတ်တာစဉ်းစားဒါ1948ပြီးသွားပြီ။မနိုင်လိုက်ဘူး။မရလိုက်ဘူး။မကျေနပ်ဘူး။မကျေနပ်တော့1969ထပ်ပြက်တယ်1969မှာ6ရက်စပွဲဖြစ်သွား6ရက်စပွဲအဲ့ဒီဟာလည်းပဲ1956ခုနှစ်မှာစုဝေးတူမြောင်ပြဿနာဖြစ်တယ်ပြိပခါတော့နေစဉ်ရှိတယ်နော်ဟိုဘက်ဒီဘက်နေစဉ်ချနေကြတာပြိပခါအကြီးတွေကိုပြောပြတာစုရတူမှပြဿနာဖြစ်တယ်ကုလသမဂ္ဂတချတယ်ဂျာရဲမှာပြီးတော့အဲ့ဒီအချိန်မှာကျွန်တော်တို့အာရဗ်လောကမှာသမရိုင်းနာဆာဟီးရိုးဖြစ်လာအဲ့လိုဟီးရိုးဖြစ်တဲ့ခါမှာအာရဗ်တရားလည်းပြင်ပေးတယ်ခင်ဗျာဟီးရိုးဒီကိစ္စကိုချင်းဘာကြောင့်ပြင်ပေးတယ်လဲဆိုတော့ယီမင်ဆက်ပွဲဖြစ်နေလို့တဖက်မှာယီမင်ဆက်ပွဲဖြစ်နေတယ်မြောက်ယီမင်ဆီဗယ်ဝေါ်လို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒီမြောက်ယီမင်ဆီဗယ်ဝေါ်မှာဆာဒီအာရေဗျတဖက်အီဂျစ်ကတဖက်နှစ်ဖက်ဝင်ပြီးရှာနေတယ်တေးလိုက်တာတောက်တောက်လဲကျွန်တော်တို့မွတ်စလင်တွေပစားဘယ်တော့မှမထွက်ဘူးအဲ့လိုရှာတယ်ဘယ်တော့မှမထွက်ဘူးတနေ့မှာအနည်းဆုံးဒေါ်လာ3000ကုန်တယ်နေ့စဉ်အဲ့ခက်က1962က1969တိဖြစ်တာအဲ့တော့အီဂျစ်စစ်သားတွေအားလုံးဒီအမှန်တကယ်တိုက်ရိုက်ခိုက်ရရှိသောစစ်သားတွေအားလုံးဒီယီမင်ကိုရောက်နေတယ်အစ္စရေးနဲ့အီဂျစ်နယ်စပ်မှာအရန်တပ်သားလေးတွေပဲတိုက်ရင်သုံးရင်တော့ချပြီးတော့ထားတာအဲ့တော့အဲ့ဒီကြားထဲမှာမှလူတွေပြောတဲ့အတွက်တိုင်တန်ရေလက်ကြားကိုပိတ်လိုက်တော့အစ္စရေးကဝင်တိုက်တယ်6ရက်ဆက်ပွဲဖြစ်တယ်ဝင်တိုက်တော့ကြတာပေါ့ကိုချီယာဆိုင်းနိုင်တို့ပါသွားတယ်ဂူလန်ကုန်းမြင့်တို့ပါသွားတယ်ကိုဘက်မှာဘာအင်အားမှမရှိဘူး
ชีวิตเมียเองอ่ะยีเมียมามุสลิมเช่นเนี้ยตัดผู้ปวดอะไรมาเราตีจ่าลีเราจะนอนเปล่าละมาเลยส่วนใหญ่ใจเดียวมาใจใจตัวเราเปล่าเลยอะไรป้าว่าป้าว่าเราไม่จีนนะบุบไม่จีนนะดอกไม่จีนนะพี่แม่เสพยาเลยอะไรกูไม่กล้าชงเนี่ยป้าว่าพี่ป้าเจ้าเนี่ยกูชงเอาชงแม่แม่ตีบาลูไต ชาวเมืองมันดีบาลูตัวสวาดตัวไอเดียดารวยมาอ้อซาอันนั้นลุงนี่ลูดูว่าอะไรก็ตียาตัวเองอ้อซาอันนั้นเป็นมุจอ่ะเออน้องตาพี่อ้อซาอันนั้นยังไงไปไอ้ยันนี่คนละสัตว์ดงยาวละคนละสัตว์ดงสบวยดีกูเล็กชิ้นเขียนเนี่ยตัวจงอ่ะคนละสัตว์ดงสบวยไปทั้งกูว่าคนละสัตว์คุณเนี่ยมาไอ้ดอก จะรู้นาซาเข้มเอาดอบุอันนั้นว่าสระเข็มกูรู้ทำไมเขาเลยเนี่ยที่มาอันนั้นว่าสระก็เบี้ยวเลยเขาดูชี้อะไรไปทาร์เลยกาซาลุสุเวตุเมียนุไอ้ไซนันจูนารุพี่อันเป็นแม่สุยอิสราเอลนั่งงูตียาวดีมากบิวบิมแต่เบี้ยวแก่ละไอ้เราไอ้ดงอ่ะมีอุดมีอิสราเอลก็จะรู้วิญญาณก็มีอุดมี กูดามียาลูกคนกูดามียาเล็กเท่ไอ้เราอะไรเอาหนี้เดือดรู้ว่าหนี้ไปเลยจะอะไรก็อเมริกันนั่งงานใจวุ่นจีเฮนรี่เคสินจ้าหนี้ไปเลยปีแล้วลูปีแล้วลูปีแล้วลูเนี่ยพี่นี่ได้ใช่มาไหมโซเวียตยูเนียนอเมริกันอ่ะจีมาเลยอาเปียไอ้หมูพี่ละเลยชี้เคนจีเนี่ยดูดูไปที่ไปก็เข้ามาเราตีจานาดองวุ่นเลยชี้เคนจีวุ่นน่าเลย อ๋อท่านกูว่าคนเส้นนักกูเนี่ยมาสุดท้ายลูกงานนี่เลยมาปีเลยเดี๋ยวจ้ามาท่านกูว่าคนเส้นนักกูเนี่ยมาสูบยาอยู่เนี่ยงาเต็งการีลีนี่อีเจ้ากูอเมียอีทับบ้านเนี่ยอเมียอีทับบ้านมีรอยอีเจ้ากัดเดียวเว้นจีนยาละงาดูสิได้ไหมเดียวเว้นจีนยาละ แต่เบนี่ไปยังทุ่งเสือวิ่งไปสู่เราไม่เจอเนื้อตู้ต่ออะไรกูจะมีเดียตู้กูจะมีเดียตู้เท่าไรอย่าตีตีรอเมริกันเต็มไปเลยงั้นเราใจดอมเมริกันที่ก่อนนี้ไอ้เราเอียงไม่ใช่บ้าอุลุบอะไรนะมาอุลุใจดอมเมแต่เดียวเองเขามารู้ตีจานนี่ละเฮนรี่เคสินจะบอกอะไรสักมีโน้ตดีสัตย์จู่จ่อเต็มไปดูไม่พิเศษเนี่ยไม่มีเงินจีบมึงอ่ะรู้กูจะมีอะไรเสียบีบีบีอันว่าเลย เราเว้นได้เด้เว้นได้ดอกเป็นเส้นทางเลยเอ็งอ่านเลยแต่เพื่อก็อีเจ้าก็จะลาเลยเอ็งอ่ะมันไม่เอาอีเจ้าเดียวปัตมาเป็นมันนายเนี่ยนายเนาะอิสราเอลกับวัยวุ่นจี้อ่ะกูทำยาเชียนิวเคลียร์ตัวมุกเก่าเต่าเนี่ยนิวเคลียร์ตัวน้อง อะไรใช่ไหมอเมริกันอ่ะโอ้ไม่รู้เสียงอ่ะกากเวรเลยอิสราเอลก็รู้เตรียมเองกากเวรเลยเว้นพี่เอาไปด้วยไอ้ยูเคลียร์มาตัวใหญ่อยู่ที่ไหนอ่ะพี่รออิสราเอลเต็มหน้าเต็มหน้าดูขึ้นอยู่เลยเต็มหน้าพี่รอมาสบวยอ่ะพี่รอไปตัวสักกี่หน้าเต็มหน้าพี่รอเราไปมาอเมริกันพี่มีประชาปีเลย ไม่โน่ดีโน่เสพเพี้ยนยาเนี่ยเจ้าเองดีตัวเราตีนาเราไม่เจนนั่นลูกคนนั้นสัตว์ตัวมาเลยโชว์เนี่ยเนาะนี่เป็นยาเราไปเลยเล่นน้ำปลาไปเลยกงไปละอเมริกันบาเจ้าเนี่ยไม่ยูเคลียร์มาตัวเนี่ยไม่แนวลูกไปไหมแต่ดีแค่เนี่ยดูดูไปท้องกูอยากคนนั้นสัตว์ตัวคุณเนี่ยสบวยตีชาพัจจิอาร์บิโลจีราเราพะอาร์จิซีราตัวนี้มาลีลา นิวเคลียร์ตรงไหนเขามาดูบอลลูนเลยเขามาดูว่าบาซิลโซเวียตยูเนียนเต็งการ์ดเชื่อว่าอุจจาระเลยเอาแล้วไหนวันนี้เป็นยังไงคนนั้นสัตว์มาอะไรสัตว์เนี่ยสัตว์เนาะสัตว์มีรอมาเป็นยี่ปีละเป็นยี่ปีเลยด้วยชาวสักคนที่เป็นยังไง คนนั้นสัตว์มาเลยได้ไรดีเนาะทับบิดอ
Syria so Damascus na yau dua bi dina. Ni bi lo piang bi la ya. Ada proses senet ya. Ari kala ma Palestine ya Jordan mala ni lumia. Palestine lumia itu apa ya? Beo biar le sura Lebanon biar. Jordan la lama kamu, Egypt la lama kamu. Lebanon biar. Jasa Arab dua Lebanon mana ya? Ari ma, kemarau senato, jasa Arab aga kau nama tuila. Israel nengah ngah jibe Amerika ngau cikap biasa ni lah. Terus aga awam ni deh. Ngadu le Amerika ne cikap macam apa meh subiro. Tu ya debe ayin tu ya apa deh. Tu ya luang no. Ali Hassan Salama sura kau ni luang le piao ni. Lulai luai dah. Ali Hassan Salama go berat macam ide. Amerika dah yang go sah deh kami mesti kain ni. Berat cikak kain ni. Amerika ni jasa apa apa ni. Lewat berat sen berat. Tapi ni, nampak biasa nak dekuga. Ari Yemen ni ngama. Sorry Lebanon ni ngama. Berat ni kah pilih. Cia, Sony, Korea. Arab di sini, elok pilih ni lah. Elok pilih ni dek cima, di mana kah cila? Cila lor kaya ni ya, ni kah ada so bijak, Israel kalah ni. Israel dah win lah ni, pertama tu Thailand tu dia PLO ni, sosok jasa Arab Padu ni tu. Elok Israel dah dia tight dek, belum yur dek mah, tangguh ya, cecah nak kunem mah. Jasa Arab Padu, Palestine dalam ini apa? Tepu elok bekan layar. Di bawah jilo sih Israel tak, naga sih pilih pilihan macam. Hari cima Israel kagai wenji di area cerong. Amerika jira di mahu iu elar. Amerika jira di mahu iya sebuah cecin ya kain. Israel ni kat terubek kat lakukan demi ya pilih. Cecil nak kau biro, Palestin lumiau ye, lom ni dek, eh alam ni mida suwe nego, terdawa itu ni cahup bobilai. Kami aru ait tamai ni lebih cepat, lebih lila. Mau ya, hari mana saya jasa Arab tu buat bidu ame, terpulang buat bidu ame. Tangguh aja nak kunem, biro macam ni. Biro mac. Lewat sini mulai lobi dok. Jasa Arab kat Tunisia ni, Ira go dua le. Tak kau sekuna jauh lagi. Ira mah, Ira kat Kuwait go wendai ni. Kalau Kuwait go wendai no, Ira kat Kuwait go wendai no, mesti awal log bayar tak orang. Jasa Arab kat sekarang biar le. Kuwait go Ira kat ini dah ramai, mesti awal log biar le. Cenang orang Palestin go Israel ini dah jalan, mesti ada lalu mila, kebaju migun, kebaju orang itu mah. Ada senarai apa tu? Ari jauh, tangguh ya khusus tangguh ni Oslo ni jadi pelah. Ni ada orang memang piala le, tuan, piala tu, kau cina lau no melayu, kau apa cawul ni le? Tapi ni ada orang memang di kah mui ini ngamiu, minum kau juga, nampak ni memilih seni ni. Kalau di jalan mah Hamas kah bola le, Hamas bola la le, kemarin tu main lila le bau, jasa Arab tu kah, oh lepas nombor piala ni cima ludo ni. Jasa Arab tu dia, awi ini kengkuan ni. Lepas itu jangan ada tu mianek. Kau sampai ni ya, awi de. Awi de kalau macam jangan ada luri go, lungen dia sahaja yang ni pun bide, lungen si nari pun bide, si orang ni pun bide. Ada luru apa ni nari, sembil nari. Isteri bagai si nari, kalau di luru subuh yang mulai u. Ada di kalender luar macam subuh kau ni, isteri suya ga. Liu wabi tawba mili. Yang mongwe di. Tawba mili bila luru telah. Tapi me. Eri Israel ni ngana ma le. Ayudi le mabadari si. Cenaro muslim mabadari lo be. Ayudi le. Ayudi le luru ga kweja le. Dukha bi le. Dungari ya makana yu. Peribaka biang si de. Kini ne tongkua chausa kwenungu.
ကျွန်တော်တို့အတိထားဖို့လေကျွန်တော်တို့အတိထားဖို့လေခုနှစ်ခုနှစ်မှာချောင်းကွာချစ်ဆက်ခုနှစ်ခုနှစ်မှာစပြီးတော့လူလူလောက်ချမှုပြန်ဖြစ်တယ်အဲ့ဒီလူလူလောက်ချမှုမှာမိတဲ့နဲ့ပြကြလေးခွာနဲ့ပြကြမိုးတော့တော့နဲ့ပြကြအဲ့ဒီမှာမှအဲ့စောစောကလူငယ်အဖွဲ့ကလူလူလောက်ချမှုကြားထဲမှာသူတို့ကိုသူတို့တရားဝင်ဟာမဆိုကျင်ညာလိုက်တာအများကြီးပဲဇလန်ထားလိုက်တော့ ဒါရီဇလာအလုံးချင်းမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တလားနဲ့ချင်းလို့မကုန်ဘူးနှစ်လားနဲ့ချင်းလို့မကုန်ဘူးဆိုလိုတာကတကယ်မေဂျာဆက်ပွဲကြီးလေးချိန်ဖြစ်ခဲ့တယ်မခံချင်းလို့ဝင်တိုက်တာလေးချိန်စလုံးချုံးတယ်လေးချိန်လေးချိန်စလုံးချုံးတယ်နံပါတ်၁ခင်ဗျားတို့မနိုင်ရင်ဘာလို့တိုက်တာလဲငါတို့တိုက်လို့ရှိရင်လူလူသေးမှာမသိဘူးလားဒီလိုတိုက်ရင်ဒီလိုတုံ့ပြန်မယ်ဆိုတာမသိဘူးလား နံပါတ်၁ကပအခင်းချင်းကိုမသိတာလားမဖြစ်နိုင်ပါဘူးမဖြစ်နိုင်ဘူးနံပါတ်၃ဒီလိုတက်ရင်ဒီလိုတုတ်တုတ်မြတ်မယ်ဒီလိုတုတ်မြတ်ရင်ငါတို့ဒီလိုပြန်လုပ်မယ်ဒီလိုပြန်လုပ်ရင်ဒီလိုတုတ် A B C D ရှိသလားโอเคတယ်ပလင်း A B C D လုံးလာလုံးမလုံးနိုင်တဲ့ပလင်ရှိလို့လုံးတာလူတို့ရှိရမြင့်ရင်မတောင်းနဲ့လူတို့တွေကတော့ဟုတ်တယ်လူတို့ကတော့ဂျာညံ့မှာပဲတော်လိုင်းကတခုမှာကျွန်တော်တို့ဘက်ကလည်းပြန်စင်းစားရမယ်ဒီပေါ်စီဒီတိုင်းဒါကဘာကြီးနှချမ်းကွဲနေတာလက်ရှိကာလမှာထိုက်တိုက်တိုးနေသောအရာများသည့်ရုရှားနဲ့အမေရိကန်နဲ့ တရုတ်နဲ့အမေရိကန်နဲ့ဘိုင်းငါပြီးတော့ဓာတ်ထုတ်ခံတာလို့မျိုးမလုပ်အောင်။အခမ်းပြောတာလွယ်တယ်ကျွန်တော်တို့ကနေစဉ်အသက်ခံရတာအသက်ခံရလို့ချတာ။ခမ်းတို့သိတာအဲ့လောက်ပဲရှိတယ်။ဒီရက်ပိုင်းမှာဒီလိုအခင်းအကျင်းကြီးဖြစ်နေတဲ့ကာလမှာအခြေလေဘိုင်းကြီးဆူလာမယ်ဆိုတာသိတယ်အခြေလေဘိုင်းကဒီမီးပွား။ဒါကြီးဆူလာမယ်ဆိုတာသိတဲ့အတွက် တူးစတိတ်ဆိုလူရှင်းကိုလျှို့ဝှက်ပြီးတော့ဆော်ဒီနဲ့ဆွေးနွေးပြီးလုပ်ပေးနေတယ်။ဒါကြီးကဖော်ပြလို့လည်းမရဘူး။အာရဗ်နိုင်ငံတွေကိုလည်းမပြောရဲဘူး။ကျွန်တော်တို့အစ်ဆွေးနိုင်ငံအတိမပြောပေးဘူး။မပြောရဲဘူး။အခုဒါဖြစ်တော့မှပြောရဲတာဂျော်ဒန်ဘုရင်တို့ပါတို့။ဂျော်ဒန်ဘုရင်အဖေဒီဘုရင်ရဲ့အဖေဂျော်ဒန်ဘုရင်ဟူစိန်ခက်ကလည်းပဲညီညာရင်းလှုပ်လို့ကဘာပေါ်မှာလှုပ်
Tarai, Hashimai di. Di ni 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 lode proses jauh tu ah lode kaya zong kau zong. Aje mau mian zat tu ah lode ni ada mati lagi dah. Baca lah nampak selong ah ni lang ala heavy yudi ni. Tu lumiu ngah piao mian, ngah lumiu tu piao mian sura segi cip. Yuda dah piao ba, lulei mama lupa ni. Yuda dah wing kalah. Kena lop mian ah he ngah lop bata dia belau mian dah cip dah lay ni dah. Tu mian ni aku piao cina. Abi, bumi ni selang ni ni. Polis ya mian tu dah dapat hal ni. Kamu ada apa lusi cima? Lulu pihce ma, kami ada kurang yang lukuin iya. Tapi aku lagi ni lah, amanda. Biro pihde na aku lupa iya. Ni ada muci iya. Aku di ni jubah dengan. Aku kau melu ngui makanan, nyukli ya sebuah pihne bi, ini ya piao nabi. Tangku ya konsa tu ni, dulu we. Ari nyukli ya kau di Amerika, tapi mana leter macam iya mau bu. Israel wujud jauh lebih macam China. Amerika tambah lagi lebih macam China. Amerika tambah lagi kau mabiru jari. Israel wujud jauh lebih macam China. Tapi New Guinea sepiya mana ini yang mahu. Tiup bila apa pelu jari, Rusia apa pelu jari, cenderung Amerika apa pelu jari. Baca le, New Guinea apa yang ada di negara ini apa yang ada. Jalan kau ada sahaja wilud ya, pak yang asyik. Piram eh, tu saya solusi ya, piram eh. Lepas tahun ni buat cima,
Cenoruma batai kaini kan saja. Tiada bilai yang ada luar mui nahu. Ada di mana biu makan ada. Di kan saja di sini. Kalau ada le di mana biu. Tahu barai. Nengah ye ya jazung dia angin ni. Tiada luka dua le apa dia. Pasal lepas ber apa sih oma. Ami biar cemong lu melayu. Aku awal ni lah, mungkin biasa mahu membanyak awal ni lah, melayu aku, melayu ini, kalau tak kuat, tidak mampu biar. Tiada tu sepih doa yang oh, kau ye, nengah itu kau di salam melayu, lulu a yang jinir de, lulu a pada, sesuatu apa yang abasu ozu, lasa ada lulu lobi nabi dah, di salam ya lah bo, nak kau yang belau cile, balau mah. Jika rapi lara kemaru Arab nengah itu insya Allah. Macam apa? Mereka, ngah mino baka api ya deh no, mih bapa melu ne, mereka kerangka le mui ne, thay ni ada US. Jika orang tu kata itu tu abis kuni ni ada US, mahu hukum ni pun mabeu Israel. Ara kemaru. Amiai ni lawu luade. Emosinya orang, jangan betul mama tahu. Allu yale, ama le polisi cina yama. Polisi cina surah kuda inga, ane le lude cina, bima cina yala. Betul dia ane bi kembali a jangan lo jinjo belok ya dua bi balu ame, belu polisi cina ni, dah ubre mada muda belu lo bi ame, dah lo dini, ane ni ane lude belu amau. Kemarau awal ini ada dua, biar masuk bu. Jadi orang yang dijaga kau pelajar ni dah, kemarau beli lo pelajar ni dah. Awal ni lo dia ujian tu deh. Lo kuih, awam. Tapi me, cara temu aku lo mula pelajar buat dua macam awal. Lo kuih awam. Jadi biar me kau nak tahu me, toka tahu me, terus beli yang belu, pilih mana? Cuma biar me. Jenaruh Muslim nengah ni ya, di peribakariu nengah ini mah, cuma ada tuh ni. Jenaruh nengah ini barai Malaysia nengah ini temari. Tapi ubah mah biar ano. Palestin kita pilih, jijah ore. Rohingya kita pilih, jijah ore. Paman belum beli. Luru China online obiro tuga luru mau Yunira. Tiada pemahaman apa yang terlalu Rohingya ini memang Muslim itu Malaysia mah, nengah tapi itu mabiau. Yai yang mempunyai kebiasaan bebal itu jangan mudah jangan kenal mabiau. Yai yang mempunyai kebiasaan bebal, kenal ni sendiri biar mah. Di kalender itu ada yang jangan tak kui bebal. Saudi macam ni kalender, jangan tak kui masih. Bah, atau dah baca biar mama sih. Malaysia mah bila ada keliru, cakap dia kui masih bu. Bah, atau dah baca biar mama sih. Ye, mah payung lihat biar bi. Nengah dah mah bi ni, bah mama bi ni yar. Bah mama bi u. Alaru we palas saya lumur ni, elok kan yar. Tu nengah ni, tu ye mie, pide. West Bay opian doai nama, elaku jorang a. Paisa ini ada dua, nengah dah mabih bahusu. Kau tanya lila lai. Jodoh ngah tangku ya kuza tunggu ne Oslo piro ma, ari Oslo marang ma, Israel ni ne. Hei, minum paisa ni kalau belum bih belah ni, ada minum apa yang mule? Ada jodoh apa yang ada? Ero ma jodoh ngah, jenaruh paisa ni luar bih paisa, bih belah tangku ya kuza cemah luar bih lah. Kemarau di sana ni lah, terus nengai cuma di betul ni lah. Kalau di kau sah ni kau, sekarang kan jasa Arab pakai tu ya debel ini Amerika mau cik kah, dah jauh tu nengai awam ni, dah jauh lah tu terpesa kah berpilih. Soviet ko aku lay, Rusia ko aku lay, buat berlaku cung nabi le, penjajah cung nabi le.
Di buat mah bahu aku bila bahu lo dah. Kau mah yang asli lah. Nak kan apa lo kunci mana? Nak kan tiga lah. Nanti pilih ni lah bahu in dalam malu dah. Jangan lo mah mego ni mian ibe. Arah kamera lo, yoyo dah dah sini aja. Jenaruh apa polisi pialan yang lalu mah sosok ICC lo ICJ lo di, niada tau dia yang ni pialan. Saya mau bongkar dia kong berdua tak keli lalai, biar di kong bah dia soya. Mau ini mami ada u, mami ada tau kau yang mah, jenaruh ka dia kah lalu biro, jual tare ICC di bin di ni, mati ayu lo mien jenaruh nausulai. Mati ayu kau yang mah balau mah le, di ni lo. Tetapi aku tuai jenaruh mah polisi dia piham, polisi tu curam. Tahu solo ni deh, kemana tu wa? Tuah tahu ni deh. Tuah sini cawung jenaruh mah biawu, kemana tu jenaruh sesuai ni lah jujur tu, jujur ya pesan yang ada tu, Amerika ngui tu. Ada tu mah dia sesuai deh pesan dia dua tahu ni, kemana tu dua tahu ni deh tu tili deh. Kemana tu mah kujen dia masih, kemana tu pesan lainnya ni deh. Lainnya ni dek awak ni ada dua tahun nak hulur di bodi mah, dua macam tahun ini kucing dia awak yang biar, tak kau awak teh, ada so amil alim. Kamu ada baca kau awak macam siapa ni, bau dua tahun ni. Jika baru main tahun lepas, kucing tu mari tahun ni dua awak macam mau, taruh kamu ada, yuyu dah dah nak lepas, aku lo biar lo, apa ni mana yar eh, mana yar eh. Negoraya kau saya dah mahu. Negoraya apa? Telur yang usul luar. Kamera lo dua, lo bising kalah mah, lekuk di kalah lo. Biar bersih mesu swasta mah lo, kamera lo bising lah. Kamera lo ye, ubah ti tv dah. Tapi kalau kamera lo je, bani apa memang lembu. Kamera lo ye, gang sahala mahu bu. Kau cie yuk mah le luar. Muslim mah badari. Ari outang sahari siapa gang sahala apa macam? Kuwa tak kaji awak. Kamaru pi ma, kamaru tuh dia, kamaru dia bawa dia tuh dia, kamaru kuzhabu ni dia, Muslim community tuh dia, kujin dia dia pi, sejat dia pi ma. Ado, di ne Amerika baju like a le sura, maka gaya di ne nuklia jangan bi. Ira macam yang cime nuklia, cime lu le cora yuji de. Israel pi, Iran pi pi mati jare. Israel piau doa me. อ๋อลงง่ายอ่ะพี่ยินถ้าลงรถที่ไหนถ้าลงที่เอสวีพี่เอาดิอีรังอะไรเว้ยลงง่ายเราจ้าไหมอีรังไหนงานจีรอมาพี่เอาจ้าเรามาอินเตอร์เซปลงเดินไหนงานนี่อารมณ์เป็นไหนงานนี่เลยกูพี่เอาไหมอันนี้ก็สามารถที่จะก้าวต้องงานเราพี่หัวมาเปล่าดิมเลยที่จ้าเรามายี่เมนไหนงานมาช้าหนิยี่เมนมาเนาะปัจจุบันที่ยังทำกูว่าคอนเสิร์ตต้องกูเนี่ยก็เช่าจะกูน้องอ่ะ ยี่เมนสบวยมาอีเจเนสโซลีเนชาร์เลยขมารู้ตั้งมือเดบุอากูรอรอใจกาลามันนัทเอาสลียาซาบิโดซาอุดีเนอีเดเนตเดียวเดเฟยี่เมนมาชาร์เลยลุยต้องตั้งต้องตั้งต้องตั้งต้องตีด้วยขมารู้บาดามือเดบุขมารู้เชื่อแต่เด็กครับลุยต้องตั้งยอดตีด้วยขมีงานนี่ละสลีดังสิเดไปยังนี่ละขมารู้ ขมารู้ด้วยก่อนเลยอุนเอาดิแล้วจะรอพี่เอาลูกชิ้นดีเทอมาเดียร์เลยพี่เอ๋ขมารู้นั่งรับพี่เอาไหมแต่ชาลุยตีกงน้องไหมตีกงพี่เอาลูกดีเทลล่ะมาขมารู้จะเอาแล้วเนี่ยแม่จะได้สินะมากูได้เนี่ยแม่จะได้เอาลูกชิ้นตุ้มเอาเลยเนี่ยแม่จะได้สินะไปบ้างกูบอกว่าเรื่องอะไรเนี่ยแม่จะได้ ลูกจีนเนี่ยตัวใหญ่เลยลูกจีนนะบ่ถ้าอยู่ๆเลยแบบกูจีนสักทีแต่ช่วงลูกเรียนลาบอยดีเลยพิสบอกว่าอ่อนนี่ละประมาณปีเดียวมาสนับสนุนพี่อาบาสว่าเจ้าเลยตัดดีอ่ะไอ้เราไปชีอเมริกาตั้งยุ่งชีตัวอีกแล้วปาเลสเซอร์หลังไปบิทไทยนี่ลูกเบคอมมันมาพังหูตั้งยังว่าแกเนี่ยมาทุ่งเนี่ยมาเซนเนี่ยมาส่งเนี่ยอยู่ไทยเนี่ยมาพังหู
Pemasa dah kah pandai nama Amerika tangga pihal light up beli mac. Di kiri tu ada sana AC pihal. Kamera ada di deh, bapa mau bu, pih pengang je ni. Okay, dah suri kamera, jangan pihal ke tamai ngah, jangan lepas ciri. Ada AC pihal pihal bobi ni nak ugal ni, perlu tung kah ni ada. Jurni mesti ada mana, kamera tu ada yang lupa lah, kamera tu ada tung ni. Hello. Kena ru, tamai ni lah ba. Jangan awal lecet ru seba. Kita nama siu. Jangan ru, tiada mian tamu, ya orang lupa dua. Polisi piang apa ni? Di dua lecusa. Assalamualaikum, warahmatullah wabarakatuh.